papitas que trae slime. Vamos a ver cómo es. Y así es el slime, miren, vamos a sentir su textura. Miren, miren. Se preguntan cómo es este slime, es casero. Un amigo lo hizo. Cristóbal, muestra tus manos para ver quién lo hizo. Esas manos lo hizo. Bueno, miren, pueden ver cómo es. Es fluffy, ocupa bórax, ocupa... No, mejor que el que lo hizo lo diga. Cristóbal, ¿cómo lo hiciste? Disolví bórax en agua tibia. Disolvió bórax en agua tibia. Después en un bol le eché la plasticola. En un bol hecho la plasticola o cola fría. Lo removí y lo amasé con la mano. Lo removió, amasó y así quedó el slime fluffy y muy rico. Le eché un poquito de crema. Y le echó crema. Pues yo me despido tocando esto. Vamos a meterlo. ¡Pam! Miren, así quedó.